Dino je mali dječak. On ima 10 godina. Dino živi u jednoj lijepoj kući sa velikom baštom. Dino je veoma sretan dječak, jer on ima najboljeg prijatelja. Njegov najbolji prijatelj nije dječak. Njegov najbolji prijatelj je pas. Pas se zove Beki. Beki je mali pas. On ima bijelo krzno i crne uši. Beki ima rep koji se stalno pomjera. Dino i Beki su uvijek zajedno. Oni se igraju u bašti svako popodne. Dino baca lopticu, a Beki trči za lopticom. Beki je veoma brz pas. Danas je sunčan dan. Dino i Beki idu u veliki park. Park je blizu njihove kuće. U parku ima mnogo drveća, mnogo cvijeća i mnogo djece. Dino nosi malu, žutu lopticu u džepu. Beki skače od sreće, on voli park. Dino uzima lopticu i baca je jako daleko. Trči, Beki, trči, viče Dino. Beki trči brzo kroz zelenu travu. On ide iza jednog velikog drveta. Dino čeka. Prolazi 1 minuta, pa 2 minute. Dino gleda u drvo, ali Beki ne dolazi nazad. Dino ne vidi bijelo krzno, on ne vidi crne uši. Dino zove svog psa. Beki, Beki, gdje si? Dino čeka, ali čuje samo ptice. Beki ne laje. Dino počinje hodati prema velikom drvetu. On gleda iza drveta. Tamo nema Bekija. Tamo je samo jedna stara klupa. Dino je sada zabrinut. Njegovo srce kuca brzo. Beki, dođi ovamo, viče Dino glasnije. On trči kroz park. On gleda ispod svake klupe, on gleda iza svakog drveta. Ali Bekija nema nigdje. Dino se osjeća malim i usamljenim. On je veoma tužan. Njegove oči su pune suza. Izgubio sam svog najboljeg prijatelja, misli Dino. Dino vidi jednu djevojčicu na ljuljaški. Djevojčica ima crvenu majicu. Dino prilazi djevojčici. Zdravo, ja sam Dino. Izgubio sam svog psa. On je mali i bijeli. Ima crne uši. Jesi li ga vidjela? Pita Dino tužnim glasom. Djevojčica klima glavom. Ne, žao mi je Dino, nisam vidjela bijelog psa. Dino ide dalje. On vidi jednog čovjeka koji čita novine na klupi. Oprostite gospodine, tražim svog psa Bekija. On je mali i ima žutu lopticu. Da li je prošao ovuda? Čovjek spušta novine. Ne, sinko, nisam vidio psa, ali ne brini, naći ćeš ga. Dino izlazi iz parka. On ide na malu ulicu iza parka. Ta ulica je tiha. Dino hoda polako. On gleda u svaku kapiju. Odjednom Dino čuje tihi zvuk. Av, av! Dino staje. On sluša pažljivo. Zvuk dolazi iz jedne male, uske ulice. Dino trči tamo. Na kraju ulice je jedna velika drvena kutija. Pored kutije Dino vidi nešto bijelo. To je Beki. Beki sjedi na zemlji. On je uplašen, njegov rep se ne pomjera. Pored njega je žuta loptica. Beki je ušao u usku ulicu i nije znao izaći nazad. Dino trči prema Bekiju. Beki, našao sam te! Dino pada na koljena i grli svog psa. Beki liže Dinovo lice. On je sada veoma sretan. Njegov rep se pomjera veoma brzo. Dino uzima žutu lopticu i stavlja je u džep. On uzima Bekija u naručje. Beki je lagan pas. Dino se smiješi. Njegove suze su nestale. On više nije tužan. On je najsretniji dječak na svijetu. Idemo kući, Beki. Danas nema više loptice u parku, kaže Dino.
Dino i Beki se vraćaju kući. Mama je u kuhinji. Ona pravi kolače. Gdje ste bili tako dugo? Pita mama. Dino priča mami cijelu priču. Priča joj o loptici, o parku i o uskoj ulici. Mama grli Dina. Uradio si dobru stvar, Dino. Bio si hrabar, ali uvijek pazi na Bekija u parku. Dino klima glavom. On daje Bekiju malo vode i hranu. Beki jede brzo. On je umoran. Dino i Beki idu u dnevnu sobu. Dino sjede na tepih, a Beki spava pored njegovih nogu. Dino gleda u svog psa i misli: Beki je više od psa. On je moja porodica. Dino uzima knjigu i čita, a Beki sanja o zelenoj travi i žutoj loptici. Mir se vratio u njihovu kuću.